Dia kata pertama, orang yang nak lapang hati mestilah orang yang paling taat dengan Allah, mengaku kehebatan Allah, tidak menduakan Allah dan merasa bahawa harapan untuk membuat segala-galanya dalam hidup adalah Allah. Kedua, kita katakan apa tanda orang yang tidak taat kepada Allah, yang tidak jumpa namanya lapang dada, ialah mereka-mereka yang menduakan Allah dan mereka-mereka yang disebut orang kafir. Okey, orang kafir itu nanti Allah memang bagi dia sempit, bagi dia susah hati, bagi dia kelang kabut dan sebagainya. Jadi siapa yang rasa hidupnya kelang kabut, tak tentu ujung pangkal, tolong semak balik hubungan dengan Allah. Tolong semak balik solatnya, tolong semak sedekahnya, tolong semak balik zakatnya dan tolong semak balik hubungan dengan anak-anaknya. Kadang-kadang hubungan dengan anak-anak yang panas juga menyebabkan rezeki tidak berkah. Dapatnya banyak tapi habisnya ya Allah banyak juga. Okey, ini kekuatan. Maka kita katakan kami akan masuk ke dalam hati orang-orang kafir. Ini kita kata dari surah Al-Imran. Okey. Rasa takut disebabkan mereka mempersekutukan Allah, okey, dengan sesuatu yang Allah sendiri tidak tidak menurunkan ketenangan tentangnya. Okey, siapa yang tergelincir dari akidah mempercayai ada agama lain yang lebih baik dari agama Islam, maka kita katakan tergelincir akidah dan sulit untuk mengurus anaknya nanti, insya-Allah. Ini yang kita paling takut, kalau boleh jangan. Okey? Sebab tadi dikatakan orang yang kafir itu pertama dapat kesempitan hati, kedua dapat rasa takut, ketiga rasa khawatir, keempat gunah gulana dan yang kelima goncangan jiwa. Okey, ini di antara akibat kalau tidak mentaati Allah. Tadi kita bercakap tentang bagaimana nak jadi hati yang lapang. Hati yang lapang yang pertama mesti ikut perintah Allah, pegang perintah. Semua yang ada kaitannya dengan kehidupan tu. Okey. Maknanya kita kata orang yang mentaati Allah pasti Allah bagi kemudahan, dan orang yang tidak mentaati Allah ataupun orang yang kufur, orang yang kafir, biasanya Allah selitkan dalam jiwanya perasaan-perasaan tadi yang namanya perasaan macam-macam. Okey, perasaan-perasaan maknanya kalau kita kata tiba-tiba susah hati, tiba-tiba sakit hati, tiba-tiba bengkak hati, hati-hati. Semak balik. Anak meragam, anak teringat kata, suami tak teringat kata, ya Allah. Maka semak balik hubungan aku dengan Allah macam mana. Hubungan dengan aku banyak ke sikit, tebal ke sikit, lainnya banyak ke sikit. Kerana itu ada kaitan dengan keyakinan kita dengan Allah dan keyakinan kita bahawa kita merupakan orang paling beruntungkan dilahirkan duduk dalam rahim ibu Islam. Ini di antara keistimewaan kita yang kalau tidak dijaga dia tidak jadi istimewa lagi. Kalau tidak dijaga dia akan jadi masalah, jadi ujian dan akhirnya bergaduh. Okey, akhirnya bergaduh. Ini masalah besar yang sedang berlaku. Terutamanya bila berlaku kematian. Berapa banyak harta-harta yang tidak tuntut, berjuta-juta dalam simpanan kerajaan kerana anaknya sentiasa bergaduh dan akhirnya tidak membuat pembahagian yang lebih baik. Okey, itu yang itu lawan kepada mereka. Maka kecelakaan besar bagi mereka yang telah membatu hatinya untuk mengingati Allah. Artinya celaka besar lah kalau hati tak terbuka nak ingat Allah. Tak ingat nak solat, tak ingat nak buat baik, tak ingat nak apa-apalah yang ada kena mengena dengan Allah. Ini mana kita katakan memang kadang-kadang Allah sudah tentukan kamu di sini. Kita je tak tahu kan. Maknanya apa saja peristiwa yang Allah bagi pada kita adalah usaha untuk Allah bantu supaya kita lebih banyak ingat Allah dari yang lain. Lebih merasakan bahawa dunia ni kecil, akhiratnya besar. Okey. Itu selesai yang pertama. Bagaimana Allah mencerakinkan orang beriman dan orang tidak beriman. Apa balasan untuk orang beriman, apa balasan untuk orang tidak beriman. Itu dalam tajuk. Kemudian kita pula tengok pula, selain tauhid tadi ialah apa yang menyebabkan kita hati lapang adalah ilmu yang manfaat. Ilmu yang bermanfaat. Kita kadang-kadang ilmu je. Tuntutlah ilmu, wajib tuntut ilmu. Tapi lepas itu nak buat apa? Macam mana nak buat pilihan? Maka Allah kata pilihlah ilmu-ilmu yang bermanfaat.
baru dapat pahala. Okey. Kemudian kita katakan para ulama adalah orang-orang yang paling lapang dadanya. Kalau kita nampak orang yang namanya ulama sesak nafas ataupun sempit otaknya, blazer mulutnya, maka dia belum jumpa namanya hadiah dari Allah untuk orang-orang yang lapang hati. Okey. Maka selain maka tauhid adalah ilmu yang bermanfaat. Para ulama adalah orang yang paling lapang dadanya. Dia telah mengajarkan apa yang belum kamu ketahui. Okey, siapa yang ajar? Allah. Siapa bagi pandai? Allah. Siapa bagi kuat? Allah. Siapa bagi sihat? Allah. Kita kalau sakit sikit je, ini pergi main hujan lah ni, si main panas lah ni mesti banyak lari lah ni. Macam-macam, tapi jauh dari sentuhan Allah. Bila kita kata jauh dari sentuhan Allah ini menyebabkan kita banyak alpa, banyak lupa, banyak tak kisah. Okey, bila kita kata banyak tak kisah, maknanya kita lah orang-orang yang kita kata meninggalkan warisan-warisan Rasulullah. Okey, maka mudah kita tengok surah An-Nisa ayat 114 lagi sekali. Dan dia telah mengajarkan apa yang belum kamu ketahui. Apa yang belum kamu ketahui. Artinya tak payahlah nak pening-pening payah sampai nak hantar. Okey, kita kata dia bila Allah yang ajar, maknanya jangan sombong dengan ilmu. Allah yang mengajar kamu dengan ilmu yang tidak kamu ketahui. Maknanya walaupun kita belajar dari buku, tapi suruh asal usulnya adalah daripada Allah. Ini kekuatan. Jadi kita kata orang yang merasa ini datangnya dari manusia, bukan datangnya dari Allah, maka dia juga merupakan orang yang mengalami sesak nafas tadi, sesak dada tadi. Okey.